Meie päevakorra 19. punkt on vastus Tõnu Itsu arupärimise lasteaiakohtade loomisest ja ettekandeks palun kõnetooli abilinnapea Kajar Lemberi. Aitäh, austatud volinikud, et ma saan ka aru, et minu selline tänane arupärimine on isenesest tingitud sellest, et 2014. aasta eelarves oleme planeerinud 60 000 eurot lasteaedade nii-öelda ettevalmistavateks töödeks ja et mida see siis ikkagi täpselt sisaldab ja teiselt poolt seda, et ühtepidi 60 000 eurot nii-öelda tundub sellise suure numbrina ja ootused on olnud võibolla suured, et mis sellest siis valmis saab. Et teadaolevalt oleme me siis kavandamas vahendeid uueks Euroopa Liidu perioodiks, mis siis selle aastaga just nagu algavad ja seal sees on üks selline meede nagu linnaline meede ja Tartu linnal on kavas seal taodelda raha oma lasteaedade tegemiseks. Me oleme juba eelmise aasta sügisel esitanud siseministeeriumile vastava ülevaate, mis on Tartu linna vajadused ja meie endaga kaasfinansieerimise võimalused ja mis on meie prioriteedid. Ja loodetavasti selle aasta lõpuks me jõuame nii-öelda riigiga suhtlemisel sellele tasandile, et me tegelikult teame nii-öelda vähemalt suurusjärgus numbrit, millega Tartu linn saab arvestada. Loodame, et see number on väga konkreetne. Ja me oleme täna nii-öelda oma taotlustesse pannud sinna sisse siis kolme lasteaia nii-öelda tegemise. Üks nendest siis juba ka siin täna eelnevalt kõlanud Rukkilille juurdeehitus, mis isenesest annab ka ühe täismõõtmetes lasteaia välja, 120 kohta on siis eesmärk sinna juurde teha. Teine oleks siis Pepleri kinnistul, mis on siis selle kiriku kõrval asuv tühi krunt tänasel päeval planeeritav lasteaed, mis annaks siis ka 120-130 kohta tegelikult lasteaia kohti juurde kesklinna ja see on selles mõttes eriti prioriteetne ja kui need asjad valmima hakkavad, siis kolmas potentsiaal on Kulli tänava lasteaed, kuhu on ka võimalik teha kuni 10 rühma, ehk üle 200 lapse oleks sinna võimalik paigutada, kui me sellel hetkel oleme samal seisukohal. Ehk me loodame väga, et me saame riigilt selle kolme lasteaia kaasrahastamise. Ja tänasel päeval siis puudutab konkreetselt aasta 2014 aasta projekte, kuna meil Rukkilile lasteaia reki projekt on olemas, siis see sisaldab selle projekti nii-öelda ülevaatamist ja kohendamist, sest selle valmimisest on tänaseks juba 4 aastat möödas ja see eeldab natukene nii-öelda ülevaatamist, siis Pepleri tänava ja Kulli tänava lasteaedade projekteerimise nii-öelda sellise esimese töökoosolekud on tänaseks toimunud. Seal on pandud paika põhimõtteline ajakava ja lootus on see, et circa aasta pärast, ehk 2015. aasta jaanuaris oleks meil käes reaalsed projektid, millega on võimalik minna hangetesse. Pepleri puhul on nii-öelda see keerukusaste see, millega võib tulla ka ajalisi nihked, mida me loodame küll ei tule, et ta esiteks asub kesklinna tsoonis ja seal on vaja teha, arhitektuurse lahendamiseks on vaja teha nii-öelda siis selle ekspertiisi ja korrektne arhitektuuri konkurs, et see oleks võimalik projektiks viia. See võib tekitada nii-öelda väikest ajanihet, aga ma loodan väga, et see on teostatav. Ja Kulli puhul on see natuke lihtsam, sest seal on vaja vastavalt detailplaneeringule tellida kolmelt erinevalt arhitektid arhitektuurne eskiis ja saab asjadega edasi minna. Nii et me loodame sisuliselt aasta pärast, et mõlemad on valmis. Selle 60 000 euro eest me tõenäoliselt saame kaetud umbes 2/3 nendest projektide kuludest, aga tegelikult on sellele arvatavasti vaja järgmisel aastal ka midagi juurde planeerida. Me loodame, et need mõlema nii-öelda lasteaia uued projektid jäävad sinna 40 000 suurusjärkuga, nii nad parak on, kui vaadata, mis ümber meie toimunud on. Et aitäh. Aitäh, palun, kas ettekandjale on küsimusi? Sellega oleme arupärimisele vastamise teatavaks võtnud.